بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه ومن والاه. Тахана а Китабул Умдатул Ахкам чуьра 408 хьадис хьаоьцур ду вай, Китабул Джихад чуьра. Яра а Абдулла ибн Умаригара деана хьадис ду, Умаригара, Абдуллагара деана хьадис ду, Делан Элчано, алейхиссалату вассалам, элира аьлла: إذا جمع الله الأولين والآخرين يرفع لكل غادر لواء, боху Делан Элчано. И Дала къематдийнахьа, мел йолу уммат хьалагулйинчу хенахь, хьалха дӀабаханарш, тӀаьхьа тӀебогӀур берш, тӀаьхьа тӀебаьхкинарш, ша мел верг а Дала хьалагулйинчу дийнахьа, يرفع لكل غادر لواء, боху цо. И хӀора а, гӀадир боху Ӏарбу маттахь мила ву аьлча, и цхьа тешнабехке саг вуй, тешнабехке саг. И цхьа надёжно воцуш, тешаме воцуш, тешнабехке саг, иза гӀадир ву. ГӀадир олу цунах Ӏарбу маттахь. И хӀора тешнабехке волуш волу саг, я тешаме воцуш волу саганна, байракх хьалааййийр ю аьлла. Байракх хьалааййийр ю аьлла, къематдийнахь цунна тӀехь байракх хир ю оцу сагана тӀехь. И цу тӀехь яздина хир ду: «هذه غدرة فلان ابن فلان», аьлла. Оцу байракх тӀехь яздина хир ду: «Ер ю шуна, окху хьайнехка башхалла болу тешнабехк бу шуна», аьлла, цу тӀехь тешнабехк аьлла яздина, цу тӀехь шен тӀеяздина а йолуша, ер кхунна цӀе а йолуш тӀеяздина. Ер тешнабехке хьайнехк бу шуна аьлла, цу тӀе яздина хир ду боху оцу байракх тӀе. Къематдийнахь массарна хьалха хир ву иза иштта. То есть и флаг цунна тӀера Ӏайолуш хир яц, и байракх цунна тӀера дӀайолуш хир яц, цуьнан царна хир ю массо а хенахь. И хьуна тӀехваьлла а, вогӀуш а вуьйцу сагана, цу дийнахьа хьо цхьаннех къайлавалур вац. ТӀаккха иштта Делан Элчано, алейхиссалату вассалам, хьахийна иза, тӀаккха кхузахьа джихад хьокъехьа, и тешнабехк дукха хуьлун дера, цу хенахьа тешам чӀогӀа оьшун дера джихаде хьахдина ду яра кху чохь. Именно джихаде деана яра, тешам чӀогӀа вайна оьшун дера, тӀаккха уггар боккха болуш болу тешам цӀий тӀехь ма буй. Масалан, ахьа цӀий тӀехьа тешнабехк боху цхьанне. Я ахьа, масалан, хьайна Дала доверить бина болу кӀентий. Масалан, хьо цхьанхьа амир хуьлу хьо, и хьуна Дала доверить бина, хьуна хьабелла церан цӀийн тӀехьа хьо ответственный ма вай. ТӀаккха эцу метте ахьа царна тешнабехк бахь, уьш ахьа кхуьссина буьтахь, я уьш ахьа цхьанхьа кӀел кхуьссахьа, къематдийнахьа и байракх айина вогӀур ву хьо боху Делан Элчано, алейхиссалату вассалам. И цундела и тешнабехк цӀийн тӀехь хила йиш йолуш бу хьуна боху цо. Сийна тӀехь хила йиш йолуш бу хьуна боху цо. ТӀаккха хьуна доверить дина йолу секрет дарий, къайлахь, хьуна доверить дина йолу секрет тӀехь хила йиш йолуш бу хьуна боху и тешнабехк. Масалан, ахьа хьуна цхьаммо аманат доверить дина, ахьа и аманат дохийна, ахьа цунна бинарг тешнабехк бу. И цундела цунна тӀехула хьуна байракх айа йиш йолуш хьуна. Цул тӀаьхьа ахчан тӀехь бан йиш йолуш бу хьуна боху цо тешнабехк. И муьлхха тешнабехк бу, я ахчан тӀехь бойла ахьа иза, я сийна тӀехь бойла ахьа иза, я хьайна доверить дина хабар тӀехь бойла ахьа иза, я цӀий тӀехь бойла ахьа иза, и ша мел дерг а, иза тешнабехк бу хьуна иза боху. И тешнабехк аьлла шен цӀе йолуш долу хӀума дуй, массо а къематдийнахьа хьуна тӀе байракх хьалатухур ю боху, яра хьайнехка ву шуна, тешнабехке хилла ву шуна аьлла. И цундела окху джихад баби чу хьахдина боху яра, уггар чӀогӀа боккха хуьлуш болу тешнабехк амиригара хуьлуш болу дела аьлла. Амир вуй, амиран деана ду и хьадис боху цо. Амирана, хӀунда аьлча цунна тӀехь ответственность йоккха ю, цунна тӀехь дерг цӀий ду, и тӀаккха цунна тӀехь берш кӀентий бу, и уггара окху дуьнен тӀехь лелаш долу адамийн уггар деза дерг хӀун ду? ЦӀий ду. ЦӀий ду цунна, цундела цунна уггар деза дерг са ду, тӀаккха цо цу тӀехь царна тешнабехк бахьа, цунна йоккха байракх хила кхерам бу къематдийнахьа, цо царна бина болу тешнабехкана тӀехула. И цундела кхузахьа окху хьадисо гойту вайна боху кхо. Окху хьадисо гойту вайна и тешнабехк хьарам хилар. И тешнабехк доккха хилара, и тешнабехк а йоккха ответственность хилара, и тешам буй хьуна белла болу тешам, иза йоккха ответственность хилар билгало ю хьуна боху хьадискахьа, цундела Дала кхуза Делан Элчано яздина волу, Умдатул Ахкам яздина волчу кху чохь деана хьуна яра боху. ТӀаккха и тешнабехк окху хьадискахь догӀуш дерг, как бы общий тешнабехк бу хьуна хьахбинарг боху. Цу юкъе вай ма-аллара цӀий цу юкъе дагӀа йиш йолуш ду, сий цу юкъе дагӀа йиш йолуш ду, секрет цу юкъе дагӀа йиш йолуш ду, цул тӀаьхьа ахча цу юкъе дагӀа йиш йолуш ду, мел дерг а цу юкъе дагӀа йиш йолуш ду, цхьа иштта особенный дац боху. Именно джихадан хьокъехь деана дац яра боху. Общий деана хьадис ду яра, цундела муьлхха тешнабехк а кху юкъе вогӀуш ву шуна, тӀаккха яра а, и окху хьадискахь далил ду хьуна боху, иза йоккха юьхьӀаьржо хилар. Йоккха юьхьӀаьржо ю хьуна иза къематдийнахьа, массо а нахана хьалха хьавалийначу хенахьа, Делан Элчано кхечу хьадискахь ма аьлла вайна, Ӏалайхиссалату вассалам: «لا تخن من خانك», аьлла. Хьайна цо тешам бехк бинехь, цунна тешам бехк ма билахь, аьлла Делан Элчано. То есть хьайна цо иза хьабина хиллехь а, цу тӀехь цунна чӀир ма екъалахь, аьлла Делан Элчано. Иза, хьо цуьнца тешаме хилла. И до того, как бы, цхьа ответственный хӀума ду иза, и тешам бехк. ТӀаккха хьайна цо тешам бехк бинехь а, цунна дуьхьал тешам бехк бан йиш ца хилча, илла-билла тешам бехк дӀаболо вай, илла-билла йиш яц вай. Цундела иза даккхийчарах къа а ду, къематдийнахь йоӀарша гӀоттор ву, тӀаккха, иза цундела джихӀад хьокъехь далийна, цо и гур боккха тешам бехк, цӀий тӀехь хуьлун дера, оха джихӀад чохь деана и хьадис, цундела, цунах ларвала веза тешам бехках, бусулба Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, бусулба саг тешам бехке вац шуна бах цо. Тешаме ву шуна бах, бусулба саг аслунгахь. Цундела, даже керста сагица тешаме хила веза хьо. Хьо, масалан, ахь цуьнца царна цхьа Ӏакъд язйинехь, масалан, керста сагица, хуьлийла христиан, еврей хуьлийла иза, ахь цуьнца царна цхьа Ӏакъд язйинехь, в основе ты должен придерживаться этого. Ты ахьа, хьайн дош лару деза, хьайн бусулба саги дош лару деза, хьо бусулба вуй дӀахайта деза, ткъа Делан Элчано цундела, даже Хузайфа ибн Яман, масалан, радияллаху анху, и Делан Элчане, тӀеваха дӀавоьдучу хенахь, шен деца дӀавоьдучу хенахь, мушрикаш хьалаьцна, иза хьа а лаьцна, хьавоьлла метте аьлла, хьа а лаьцна, хьо мича воьдуш аьлла, вукхо ша Элчан тӀе воьдуш ша аьлла, хӀиджрат дан воьдуш ша. ТӀаккха цара аьлла, хьо цхьанхьа вохуьйтур вац, хьо тхо кхузахь Ӏийр ву хьо аьлла, в плен лаьцна цара ши. ТӀаккха цара, цуьнгара дош дехкана, хьо оха дӀахоьцу хьуна, хьо тхуна дуьхьал Бадре аравер вац аьлла. Хьо тхуна хӀинца тхо гӀазот дан доьгӀуш ду, Делан Элчан дуьхьал. Хьо тхуна дуьхьал аравер вац, хьо дӀахоьцу хьо аьлла. Цара цуьнгара дош дехкана, цуьнгара цуьнан дегара. ТӀаккха дӀахецна цара, дӀахецна Делан Элчан тӀе а веана, цо аьлла: «Я Расулаллах, ша иштта, иштта дош делла, контракт язйина, ша керстанашца, мушрикашца, хьуна дуьхьал, царна дуьхьал аравер вац Бадре», аьлла. ТӀаккха Делан Элчано олу, Ӏалайхиссалату вассалам: «أوف بعهدك», олу цо. Хьайн дош кхочушде. «أوف بعهدك», хьайн дош кхочушде, «فنستعين بالله», аьлла цо. Оха Далла тӀе болх биллина, тхо кӀезиг балехь а, Делан Элчан 300 саг бен ца хилла цу дийнахьа, вуьш 1000 хилла. ТӀаккха оццул иза оьшуш волушехь, шеца хьан ца вайтана цо иза. ХӀунда ца вайтана? Бусулба нах, ер ду-кх шу дин, ер ду аша лардина долу дош бохуш, вай динанна хьакхуьссур йолу дела, Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, масал гойтана, массо а наха масал гойтана, и даже гӀазотехь шена оццул иза оьшуш волушехь, иза цунна да, ший а ши оьшуш волушехь, ши ара ца вайтана Делан Элчано, Ӏалайхиссалату, шайн дош кхочушде. Цундела Ӏеламнаха чӀогӀа дуьйцу, даже керстанахаца а дош лардар. والحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، فلا عدوان إلا على الظالمين. Кху тӀехь сацам бийр бу вай, иншааллахӀ, вукху урокехь кхин хьадис хьаоьцур ду вай.